Ơi, khắc là cái này thay sụm mô và bước hay một tụi mình thay sụm mô cứ tứ giống này đợi làm bài bước thay này đi cơ guys nó là cái mang khana ang gam saro huk lai jak dan bagai kai sadung tuma ni bagai tabo huk tangna ni thain tongo huk tangna ni thain tongo tabo nai tong de hugo soy phunong nai doram bai ro phunong nai thaisu mu ro phunong nai kai chin huk bo kisa phunong nai no nai tong de ta tak thain tongo iko ibang kai chin ni bari cái ibang cái mức khí rok ibang cái সবাই রা কাইজাক cái phanok ro butong সবাই tong kaijak cái guys hugo soi malai sinai norok bai nai tong dita hugo phai সবাই ka nai tong di hukjung gana se hukjung gana se muyok nai tong muyak ma ke ka hukjung gana se rong nai tong sio ibang cái chin huk ekon này đi tabong cái hugo phai chopai jak nong di bodol jak daru cái ok chopai chara chakumara busuk ong tong khan chakumara rok thaka khugro cái chakro rompai rong masao ik này đi cái mang khana nó ro kuma bơ thai thai tong rompai bo bơ thai phunong no rompai rok mo chumon bai tong có này đi ngay trồng thì tôi ibang cái doram pai bu phang có ibang pai bu phang ibang cái một bu phang này đi hugo cái suki tong thogo salai se lap kore hugo tong thong mani nugi mangkhana chakumara bathai rok thai tongkha tabang kai norong no phunong nai nugi mangkhana norong thai sum thai tagokha munni nai thai chumurong kai munya kai sai maya thogya mun kai cái chmu tom cái kuturi ki thogo nugi mangkhana dorm pai khajak si kon tikan có nang khana pai có ba phục tang cái khắc lô rọc cái bài cột bơ bơ hút tang trong trái của khai đồng mắt xin cha cái bún ok cái băng má này khác tay kỳ sát chăm rồi khai tay cái ná ông này ulo sẽ tay với sát này là phi này hugo phai cái leng mani rok sari payo có phút này này đi
Nó có cái thân hết tại vì nó vẫn còn nó lần nó chưa ăn được thân à cái cái lần nó phát triển nó phi thường lắm nó mất phi à cũng nhà nuôi phi về rồi nó vẫn được mà tao ngay cái số rồi vậy đi ok Ibang kai second round chole tongo huk tangmani first round paika tabuk second round tai waisa kai huk tangmani dai thansango poilani kwchani paithak norok kebang kai huk tangnai siniang tongkhna ibo damra hio obono kai iko dano kisak koinene khila mai lagul kol mai gitu buru tunggai logo dorong pai bathai nai di ka Ola thelen lo dang maya sipi lo dang maya bakhani bagani bakhu mele bakhu lipsi tabang kai jotoni haba sokka tolani e huk chungka na sopaika maya khajang na kane kalung ji thoron no thini riyang bose pura kok borok khajang Orang kantan tu apa ni yang kumpul sah kumpul. tabang kai huk rok tang paika sarik jora ongkha ke nogobo thangchani nang tongo hot bong sai tongkhan ko ke doram pai rok kisa nai tu khagi lagana nai tongdi tik tik iko doram pai thaisa mankha ke tabok khagla nai iko khagla kha nuginang hana iko tabang kai khailai paika ke kisa sal mona goin thangka bani bai asuk video rok quality hamya in thangkana ke tai banai gana kisa narona phunogana ke usu huk bising rogo thangoi iyo bere phunongnani jora kurika salthang tongkha ke ni tongte kai nukhada shrog sukza khitri apnai thaisumu sinjor bai chaipar jaka sinjor dongkha manda dongkha chaipar ka kotorma malik rok saya sekangse sinjorok kai mandarok sekang salayo tenai tu gana daram pai rok bethai
naikthok tongo do naro naitongdi mokam da bahai ang tong nai di tabuk se thaisa mani jora khot mokam da ba mokam da thaisa mani jora tabuk se mokam da thaisa mani jora oi bere phone tong ai khak lagana thaisumo ba bukai mutu mani thaisumo kutu yong nai bukai mutum nai rong kai ekdom tuyo ika ang nai tumani tabo dorom pai thaisa thaisumo dorom pai thainai chikonte thaisa kolok thaisa gai thaisumo thaisa gai toi bota guys usman kha naitugai sarapsa naitugai iko dorompai thai brui gai thaisuma thaisa angka ke asuk naituk jaya ojang rok naituk jaya ke ro kisa naitumani abun mankha kisa naitumani goromani ke nukun mankha tamke abun thangai laksane guys tabung kai te singrok hori lai pikha nai di doro mai rok kholoi te sing hori changkha kai eba kai sobai kai huk kai sini huk nai di kai eba kai iyo to ang thongo tan se bar khung mule jan no khela te sing la phai di đây là nó ăn nó khai tần moni ni tung lama changat to borong tay ang te man se bol cái hộp tăng phải ấy muya hộp chung cô đi muya tan lại tung ở sini baguni muya no sobo khogoi la phai parani cherong rok namana phano hutuk khai di ơi mà cái tê sinh chả là xin này không mày à